Baba Mzizi siyakubingelela kuyivuma 103. Ndibulise kubaphulaphuli phaya naphaya, ndibulise bonke abantwana basekhaya kusasa nje namhlanje. Enkosi ndiyazibulelela. Siyabulela mhlekazi uthetha isiXhosa umkhaya wami iphi indawo uphumaphi umkhaya? Ikhaya ndiphaya eBizana Eastern Cape, ikhaya lami apho. Esemampondweni mhlekazi. Chophinde mhlobo wami Yo kuhle manje ndiyabona ba ilenyanga ebulalayo. Hayi iyandiza ngomtshayelo mpela. Indiza ngomtshayelo. Indiza ngomtshayelo kaloku ayibathi. Inxaki ndiyabona ungizwe ujukile ngoku nanku uyohlala phaya ekhoneni. Akakaza yenze lento ungizwe uhlala edelela izinyanga. Uyawutya leli Elias uyalitya mkhaya. Mkhaya iyeza kaloku liyakhiwa abantu abasekhaya. Xa ulikha funeka uliqwalasele ulazisise. Bonke nento kaMancingwane mfoka ngizwe unkulu lowo indodeyo. Chokuhle. Fumene namhlanje behlala ndiyibona phaya naphaya namhlanje ndithi cha sake sihlale namhlanje sichophe likeni enkosi. Siyabulela mhlekazi yabona ke kusazoba mnandi bafowethu njengoba nizwa phansi emzini kweBizana usuka phansi eBizana maseMampondweni awusuka madoda bapha abantu baseBizana mkhaya wabo uthatha kodwa iBizana ibeka kwenye level awusuka madoda nami mkhaya wami phela ngoba ngidlula khona ngaseBizana mangibheke khona kwela Semon Freya mkhaya ndikubizile lapha mani nansi into ingichana apha ngoku xa ingichana lento kufanele ngithethe nawe mkhaya engichanayo apha ndifuna ukwazi mkhaya ngale ndaba ye-stroke nale ndaba ye-piles. Yintoni kahle i-stroke nendaba ye-piles ngoba siyeva abantu bayathetha bathi kune-piles kune-stroke kusuke kuthethwa ngantoni apha? Choka mandi iphethe ephondweni mhlobo wami uthetha nje ngoku ndizawuqalisa phaya uyabona i-stroke mhlobo wami nokokuba uphi noba ulele funeka uqinisekiseke ukuba i-stroke yinto eyenzekala xa umuntu wenze into ezimdaka. I-stroke isibini funeka uqinisekiseke apho zibini i-stroke. Khona i-stroke sokokuba ucinge kakubi okanye ucinge into embi okanye mhlawumbe wena uthe waphazamiseka emoyeni emphefumulweni sokusi-stroke eso. Igazi lisazuhamba ngale ndlela efanele kokuqala. Okwesibini ke ngoku ikhona laa nto yenziwa bona umgogwana unomgogwana akubekele okanye endleleni okanye akubekele entweni yokuhlala ze apho kuthiwa isi-stroke ze ufumane u-left lo wakho sele ugobe isandla okanye nonyawo okokuqala. Xa yenzeka laa nto mhlobo wam funeka uzoqinisekiseke ithi xa yenzeka umntu awe kuthiwe uyaxhuzula kuthiwe uyadlikiza ze wavela amagama ukuxhuzula ukudlikiza. Xa edlikiza mhlobo wam qinisekiseka kaloku uzawuziluma ulwimi enze imikhuba ile yonke ze ngathi nengqondo ezincinci. Xa evuka uzawuvuka engasazi uba bekwe kwathini ungathanga nephina. Yiyo loo nto edala uba umntu kuthiwe une-stroke. Ke apho funeka ufune ichiza elizawuyichana ngqo laa nto kokuba kaloku lifinyeza imisipha lifinyeza nemithambo. Xa uthi wafumana elaa chiza alisele ze kululeke eyamisipha ungaqali umcabe. Xa umgcaba mhlobo wam uyamvalela loo nto uba soloko engunomgogwana xa ehamba athi qoqo hamba ngathi akahambi emva kakuhle ze uqiniseke apho ungatshetshe umgcabe. Ke kaloku funeka laa nto mhlobo wam ayisele ze ayichame. Xa sele ichama ke ngokuphume amanzi nalaa poisons okhona si-stroke eso. Ndiwuva kakuhle. Ungamchazi ungamgcabi mhlobo wam. Xa umgcaba uthiwe utshile hayi ayiphumi loo nto akelapha kokuba utshile hayi ngamampunge awo ayikho loo nto. Kuphela wena funa ichiza elikumenje nje umntu onwabe ululeke. Bayazi abaninzi ngingathi nje xa iminyaka ndi apha kule ndima yeyeza nasesesikolweni 1979 uze kube ngoku ndiqenqa nje ndisaqenqa ndiseliqala. Eyo nto funeka uhambe uyifune ungene ehlathini ufune uba yintoni nantoni yiphi iyeza elidliwa zinyoka elithile. Kuneyeza ke mhlobo wam ofuneka uqiniseke elidliwa ngukonka. Ukonka xa udla ebusuku kuneyeza elikhanyayo liyalayita elo yeza elo makusebusuku liyalayita lityiwa ngukonka. Ze uchane laa nto fumana umswane lo kankonka umhlanganisele umntu uvukile uzawubaleka mfondini agijime
siyagqitha apha ndize kule eyama-piles ama-piles awa yeyi omnye umfomkhulu kaloku xa emphethe umuntu uyancwina ancwine njengombudlwane xa eyakuladla incinci athi sele yedwa uyedwa hle komdlwane uthi ufuna ungene atsho njengongeni ndiyaxelela mhlobam inene mphulaphuli kodwa ke yokuqala leyo ufuneka ufumane into ezawufike iye phaa kulaa ndawo xa ndibe njenje yamna zintathu iintsuku ma-piles mfungo umayintombi yakwaZulu zintathu iintsuku aba benento lezinto bayazi zintathu iintsuku aphelele ama-piles ngaphandle kokuthi ahlinzwa kwathiwane xa ingekho loo nto hayi kutsho ukuthi funa ndihambe ndiyothwasa mfondini kaloku ndiyobhodla isitawuti ibhizani idolophi ibhizani idolophi nyamva ke utata uMzizi ophuma phansi endaweni yasebhizani uhlala laphana endaweni yaseTube Village laphana eNanda uyayithetha lento uyayitsho uyayichana uthi nizakuchaza ndiyenze yonke into maZulu akuchaza khona ukuthi useyachazeka umuntu ugcaba basho kanjalo sisho kanjalo asho kanjalo emampondweni basemampondweni impondolent ibhizani idolophi awuyathanda mkhaya wayithetha wayibeka yacaca mkhaya awuqalasela uyibetha khona mkhaya ngikuva kakuhle mkhaya 08610300 08610300 mphulaphuli mandingakubambi mandingakutsali mphulaphuli khawuke ubuze wena imbuzo yakho ufuna ukuyibuza awuza kunqenela ndizawunqina mina xa ubuza awuphideka ndizakuxelela uba noma ni xa uthatha kanje le ntetho ichaza uba ithini khake ndivume ukuthi bathina abantu lapha ku 08610300 08610300 ngiyacela ke asikahloli njengamanje asikahloli imani ngokuhlola sizayenza la way ngoku sisachana le ethethwa tata uMzizi inyanga lena inyanga udokotela esimkantshubomvu ekulelapheni ugqirha ngesixhosa ake ubuze umbuzo njengamanje ngakutshela ngathi kuyenzeka kungalashwa ukhehlelezi kodwa ukhehleleza lethu umuntu kodwa uyofika kusize ake sizwe ukuthi wena uthini lapha ku 08610300 08610300 vuma sawubona ndiqithile apho 08610300 08610300 vuma sawubona uyanibulala iradio yakho mhlekazi yaletyeza lenyanga noma akuyena noma ubani ozawuthetha nayo yaletyeza vuma sawubona mhlekazi uyaphila ngiyaphela njani ngihamba ngabe sewuzwile mfowethu uhlala phezu kodaba ndive hlala emxholweni awuthakaphinde la ku-stroke khona sizozwa kahle aphinde kahle kwi-stroke khona sizozwa kahle Janke Khehle drop ifone uzawuphinda manje uyezwa Khehle ndiyakuva mhlekazi into zakuthi ibhizani idolophi awusiwela umthavune sibeke phansi sijonge phansi sijonge manfresh sijonge ibhizani sijonge emzimkhulu isedolophini ebhizani uyithatha idolophi uyibeka pha kude ndiyathanda apho mkhaya awusuka mathyoda Mzizi jamaka sijamile inkomo sizileka ngoba sisola belusi awusuka mathyoda inyanga lena mtshontsho bomvu yabona ngibona ungizwe hlehla nkosi yami yothi emva nanku umhlekazi apha inyanga le uyayiva nawe noma uyibona nawe uyayisaba nje oba kubani lo jamaka sijamile usithathe mhlekazi usibuyise usiphindisele pha uyichaza le way ngoba bafuna ukuva kakuhle abaphulaphuli bafuna ukudliva kakuhle bathi uyichane kakuhle kodwa bewuthe ukuleqa ungaleqi uyibethe nje kancinci uhambe kancinci njengonwabu bafuna ukuva kakuhle kodwa uthi kancinci ubethe kwesisoka uyithi nje okwesoka uthi ukhawulezisa kancinci kodwa ke uthi uhambe kancinci uthi chu uyayivala boyi Ndibonge kubaphulaphuli kwindawo ngendawo nakumakhamakhana phana phaya usile nje namhlanje kusasa nje ndizawuhlehla ndiye phaa kulaa ndawo mhlobam omhle uyakubhubha bhujelwa ndim iphaya into kwi-stroke ndimvile uba umkhulu utata omkhulu noba mfowethu noba ngubana ethi akhe ndiphinde phaa kulaa ndawo ye-stroke i-stroke ndizawuqala phaa
I-stroke sinhlobo zimbini mphulaphula undimamele kakuhle mfondini ndikuva kakuhle mkhaya sinhlobo zimbini ewe kokokuqala omnye uyenzeleka ethi si-stroke okuba iphethe kakubi othukile enolothuko eve into embi emanyakanyezi uyaphathwa si-stroke kokokuqala okwesibini uyenzeleka umuntu onozakuzaku bezinto ezimdaka kuye okokutsho abeke into pha uhleli khona abeke into pha endleleni yakho sele uhamba ngathi awuhambi si-stroke eso laa nto uhamba uthi qoqo mawufake ithina kuhle kwabantwana qoqo khala amathina lunyawo olo lubuhlungu aluqondi luhambe mhlekazi eyo nto eyo ifuna ichiza ifuna into ezawuthi ngqo kokokuba before uyenze into funeka uqale uyijonge uba isuke phi yayaphi ungavele udywadise nje umgcabe umuntu ukuthi utshile akasakulapheka into yokuqala eyo funeka uyijonge uyilandelanise uyifumane ze uyothatha laa ngcambu eyokokuba ithi qo kulaa ndawo silapho ke stroke ayichana mkhaya ndiqitheke khawuqithe ngoku mkhaya jonge pha kulawe owema-piles ama-piles kuyenzeka abanye bathi hayi utye into ezinokalakateni utye into ezinama-spice utye into kanti hayi zimbini ezanto funeka uzijonge hlala nje uzijongile kuye kwenzeke kokuba usemncinane utye ipelepele ungabi nanto xa sele ukhula ngeminyaka itshintshe laa nto uwe egazini ube neento ezithile nezithile kufuneka ke phaya ufumanise ichiza elizawuthi ngqo phaa kula ma-piles kokuba kunzima xa uyakulahla umfondini eofisini sowedwa uyancwina mawubhaye eofisini njengobudlwane awucingi utsho ndiyaxelela thetha ke mphulaphuli wam into zimbini kuphela bayazi abanye zimde kakhulu kule ndima nabanye abantu abakwethu ndafuna ubacathulise ngoba ngenye imeni zawuhamba ndiziyelele ndijike ndibhekele funeka ibe ikhona into abantu bancedakala ilapho ke mxholo wamabukhona namhlanje nevele baphulaphule nevile baphulaphule abasegoli nevile baphulaphule abase-Eastern Cape abaphulaphule abasethekwini abasempumalanga usethethile utata usijamile utata umzizi uthetha ngawo ama-piles uthetha ngaso i-stroke kungenzeka ukuba ikhona la mbuzo onayo ofuna uqalasela kakuhle noma uyibuze khawuyisibethele ngoku vuma sawubona vuma baba niyaphila baba ngabe sawuvile mhlekazi khawuhlale emxholeni nenhlanhla mkhulu ngathola kade ngizami ngizubaba okhuluma ngamaphali ngalapho ngizubaba okhuluma ngamaphali angathi bengenzeka mhlawumbe inamba yakhe ayishiye ngiyafa mkhulu ngiyafa kuzawenzeka mhlekazi simbalethela into enjalo uba nincedakale mhlekazi siyabulela ngiyabonga baba noma khona ngifike sekuphakathi ngiyabonga uphile nje khehla lami 0861010 ukhona utata Mzizi phakathi endlini zokusakaza sisakaza ukhoma sila emhlanga silive kuyivuma 103 ungasibamba lapha ku-internet uthi www.vumafm.co.za igama lami ngu-Dr. Khehlelezi Mr. Smiley vuma sawubona mhlekazi hlala emxholweni uyaphila tata ngiphila kakuhle tata ngingumqemane mna yewe mhlekazi ithini into yakho into yami yokuqala nje ukuthi ngicela isibusiso tata ngibonge kakhulu umsebenzi owenzayo ebantwini uyabonakala futhi uNkulunkulu uzohlezi akubusisile automatically sekunjalo mhlekazi xa uthetha nami khona nalanto incasi oyifumanayo apha kum khake siye ta utata Mzizi ithini into yakho kutata Mzizi into engifuna kuyibhekisisa kakuhle ne indaba yokuthi asibhekisisi esikhoseni siyayijongisisa wemhlekazi ndikuva kakuhle ndiyakuva mkhulu into bengifuna ukuyizwisisa kahle mayelana nendaba ye-stroke ukuthi umuntu noma ngahlala isikhathi eside kangakanani uyakhona ukulapheka yini usi-stroke noma isinjani gqirha naba bethetha bavela mhlobam xa kuthiwa imoto
izalela inkukhu xa kufika umakhenikhi yaduma ihambe idume hambe yamva hayi xa itsho njalo ndizaphakamisa lakho ndimandimane yaphindezizweni ihlahla somlele nondela mzimba sejabhazule mpaka ujoku siyoza amadoda ayibomvu Freya idolophi nasemon Freya ndiyabulela mhlekazi khawuhlale mani ulungise ipeni uzawubhala uzamtsala emxolo emxholweni uvile tata ndiyabulela mhlekazi uphile nje 086 10 300 086 10 300 sihleli notata Mzizi la osuka phansi endaweni yasebhizani sithi thina utshokotela ashu uthathe ukhumbule ukuthi phela sithi healing hour usazophuma madoda ashayina kokugcina nje ngithatha abayi 3 abokugcina inamba yakho uzoyishiya nje manje vuma sabona Hello, doctor. mphulaphule ukuhle Njani doctor? hayi ngabe sewuvile Ngikole tatu uthatha pha kutata Mzizi. tata Mzizi nanku uyabulisa ndibulele Ngicela ukubuza ewe mama sithi yena istroke usifumana mhlambe xa uhleli endaweni okanye sibe kuyintoni ukubekelwa okanye sibe kuyintoni. hlala kuye tata Mzizi mama wam chokamandi chonqo bethe mla uphondela kakudla uyabona mama wam istroke sinhlobo njengoba bengike ndayichaza ndayiyalatha loo nto okokuqala kuyenzeka mama xa uve into embi kakhulu kwaba mama abadala wethu kwenzeke ubethwe sistroke ucinga into ezininzi okokuqala oko okwesibini kwenzelelwa aba bantu bangdaka bangcolileyo bakubekele into okuthiwa libekelo iyenziwa loo nto mama qinisekiseka nje ungaloku utshona lena le xa sele ubekelwe andikhathali noba inkukhu yazalelana izawuphela loo nto andikhathali lapho mama wam buze futhi mama Ndiyabulela tata ufumaneka phi? hayi mani uzawuyitsho mama lena usuyileqa mama suyileqa isaveza inhloko ngoba izawuphindela emgodini Ndibonile apha ufumaneka khona inamba yakho. hayi uzawuyitsho mama khawuhlale phaa ereyidweni yakho uyijongisise iradio yakho uzawuyiva izawuyithetha le nto ndiyakuthanda mama amen 086 10 300 inamba ozosobethela kuyo ngokutsala emxolweni baphulaphule 086 10 300 usezawuhamba ngoku usele nje cishe nomzuzu owodwa kusengenzeka usawufuna ukuthetha naye uzawuphila 086 10 300 uhleli no-Dr. K uhleli nayo tata Mzizi uphuma phansi endaweni yasebhizani this is Vuma 103 sithetha ngestroke sithetha ngama-piles kungenzeka uba nawe akuphethe khake ndiva ubani endimtholayo mphulaphule ngena ndiyabulisa Njani? hayi mkhaya sendivile sendiright mna Khona bana. Ukuthi istroke kuyenziwa uma simshaye emlonyeni. Umuntu amshayeke komunye kuba unyawo komunye kushobana isandla. Lento yenziwa kanjani? Mzizi nanso mani chokamandi mntakwethu iyenzeka mhlobam xa utsheka umlomo nelihlo eli bangathi lifuna malincinci likhale enyembezi mhlobam uyitsho lifana nelebhokho mkhaya ndiyaxelela wena nantso ke suka Ndiyakuxelela hayi tata xa selusuzungenile nantso mani lento alapho nawe mani uthule nantso ke mkhaya ndiyabulela mhlekazi nantso ke idolophu eMonfreya nasebhizani kodwa insizwe uzodyola eMonfreya ngizwe Nkandla. hayi ndirhayi inkandla yantoni khake ntsala okugqibela vuma sawubona Hello. yes tata kunjani Ndiyaphila kodwa ngicela ukubuza khona. ndiva kakuhle tata Kwenzeka komnye mhlawumbe sivele istroke kuthiwa ubethiwe ngomnye umuntu ne so ngicela ukubuza mhlawumbe yakwazi nani uba olapheke xa ethe wabethwa wavela loo nto. nantso tata khawulezisa ixesha lamalisekho hlobam iyenzeka kokuba kaloku xa ekubethile suba edle isibiba into okuthiwa sisibiba isihlungu yiyo ke loo nto ikwenza utsheke umlomo okanye mhlawumbe ube nesanyela singapheli iyenzeka mhlobam into yakhiwayo eyo ngumntu nomntu enkosi siyabulela mhlekazi danki alright tata Mzizi ndicela utsho iinamba zakho umxholo wakho bazokutsala khona
Dibulele kubaphulaphuli bevuma, dibulele kubaphulaphuli bonke i103 FM, lokho kumangubani othi wavuka namhla kusanje, inkosi Thixo uzakubusisa. Inombolo yami ithi 06555. Imanje sozongcama singcama 06555 ndivile baninzi man. Bangapi abo 5? O5 bathathu 06555 O7 babili 77 860 860 06555 860 06555 77 876 Kawuitsho mkhaya 065 yeah 55 yeah 77 yeah 860 06555 77 860 860 That's okay. Kake sitsho ugqibela 06555 77 860 Okay, senzwile ke baba inamba kaBabumzizi lapha uzotholakala ungamthola eTube Village endaweni yaseTube Village inyanga lena udokotela lena siyabulela mkhaya